Пауэрлифтинг Цӕгат Ирыстоны парахат кӕны. Ацы спорты хуызӕй ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы сылгоймӕгтӕ дӕр фӕлварынц сӕхи. Уымӕн ӕвдисӕн Хъодзаты Яна. Ӕрӕджы Мӕскуыйы дунеон чемпионатӕй пауэрлифтингӕй сыздӕхт уӕлахиздзауӕй. Цӕгат Ирыстоны иннӕ минӕвар Дреты Азӕмӕт та штангӕ исынӕй дунеон рекорд снысан кодта. Уӕлахиздзаутӕ не сфӕлдыстадон къордӕн ацы спорты хуызы сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтой. Сӕ уӕлахизмӕ фӕндаджы тыххӕй дӕр радзырдтой. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хъодзаты Янӕйӕн йӕ алы азмӕлд дӕр раст ӕмӕ бӕстон у. Чызг алыхуызон ӕмвӕзадыл ерысты йӕ арӕхстдзинад равдисы. Йӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ кӕй кусы, уымӕ гӕсгӕ дунеон чемпионаты пауэрлифтингӕй ссис уӕлахиздзау. Ӕппӕтдунейы чемпионат цыди Мӕскуыйы цыппӕрӕм декабрӕй ӕстӕм декабрмӕ та. Соперницӕтӕ иууылдӕр уыдысты фидар, тыхджын. Кӕрӕдзийы ныхмӕ лӕууыдыстӕм. Мыд тынг кодтон, мӕ бон уый тыххӕй зӕгъын ницы у, фӕлӕ мӕхи мӕ къухтӕм райстон, мӕ тренер мын уый тыххӕй баххуыс кодта. Хъодзаты Яна чемпионаты нӕ республикӕйы иунӕг минӕвар нӕу. Дреты Азӕмӕт дӕр Цӕгат Ирыстонмӕ уӕлахиздзауӕй ссыд. Уый 75 килограммы уӕзы ссис фыццаг. Уыимӕ ма лӕппу снысан кодта дунеон рекорд штангӕ исынӕй. Спортсмен куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын йӕ ног ӕнтыстдзинад йӕ размӕ сӕвӕрдта ног нысӕнттӕ. Ачанджы райдайӕны райдыдтон цӕттӕ кӕнын ачы соревнованийтӕмӕ, ачы чемпионат мира ма нӕхе Раски райони хецауи фӕйанхос кодта Хидирти Батраз, исаразуат. Ӕз ӕхсӕзӕймаги выступать кодтон ма рамулдтон мӕхе весовой до 75. Мировой рекорд не вартон 78. Дыууӕ спортсмены дӕр сывӕллӕтты скъола Урожай-ы хъомылгӕнинӕгтӕ сты. Ацы спортивон ӕхсӕнадӕн хъӕздыг истори ис. Ныртӕккӕ скъолайы сӕхи фӕлварынц дыууын сывӕллоны. Уыимӕ ма лӕвар. Хъодзаты Яна куыд зӕгъы, афтӕмӕй пауэрлифтинг ӕмӕ армрестлингмӕ нӕ республикӕйы се ргом раздӕхтой, фӕлӕ уӕддӕр уый фаг нӕу. Пауэрлифтингы нӕм федерацитӕ ис бирӕ Уӕрӕсейы мидӕг, афтид Уӕрӕсейы мидӕг нӕ, фӕлӕ миры мидӕг дӕр. Ӕмӕ финансирование нӕм хауы тынг ӕвзӕр. Не соревнованиты фӕстӕ мӕм ныффыстой бирӕ фӕсивӕд, кӕдоны фӕнды сӕхи бавзарын ахӕм соревнованиты. Ӕмӕ сын мӕ бон цӕмӕй уа, уымӕй баххуыс кӕндзынӕн. Фӕсивӕдмӕ тренировкӕтӕ цӕуынц къуыри ӕртӕ хатты. Ӕрыгон спортсментӕ ахуыртӕй нӕ цух кӕнынц, уымӕн ӕмӕ пауэрлифтинг ӕмӕ армрестлинг бирӕ уарзынц. Уӕдӕ сӕ уӕлахиздзаутӕ дӕр ӕнтыстдзинӕдтӕм разӕнгард кӕнынц. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.